Aruba. Nos ta aki na Bogota, den e famoso Zona T, na unda cu net aki tras nan a tuma luga un evento special pa cu promocion di loke ta e concierto di Romeo Santos, cu ta tuma luga na Aruba dia 9 di december. No ta solamente Aruba tambe ta presente, pero tin un promocion andando na diferente pais, manera Colombia, Peru, Chile y naturalmente tambe Caribe. Y pa incentiva e colombiano pa biaha Aruba durante e weekend di 9 di december, a tene un evento hunto cu Aruba Tourism Authority di Colombia, unda a invita diferente miembro di prensa pa aki por a papia cu organisador y haya cu tur e informacion importante pa e concierto aki. Nos a combersa, entre otro, cu Larissa Bermúdez, cu ta conta nos con a bay cu e dia di awe. Bay hopi hopi bon, nos tin un asistencia hopi great, nos a organisa conhuntamente cu e oficina di ATA di Colombia un concepto diferente, un concepto un tiki mas intimo, caminda di un forma un tiki mas informal y hopi mas intimo nos por hiba combersacion cu diferente periodista di diferente medio di comunicacion, no solamente pa e concierto di Romeo Santos, pero tambe Aruba en general. Y durante e cena y anochi, hopi hopi pregunta tambe tocante Aruba, no solamente tocante e concierto, e artista, pero kico un bishitante lo por spera di Aruba, un tiki tocante Aruba su cultura, cuminda y clima. Dus bo ta wak di diferente angulo, ta tin hopi interes pa siña mas hopi mes di locual Aruba tin di ofrece. Si, tabata un dato interesante sobre Romeo Santos un par di siman atras a presenta na Colombia, na Medellín, anto tabata un punto cu a bin padilanti, unda cu e miembro di prensa tambe a expresa cu nan ta haya great toch, paso, por ehempel, den caso di Aruba, bo no tin un arena grandi, bo no tin un stadion grandi, dus e ta hasi cu te hasta un persona di Colombia cu kier bay Aruba pa vakantie y experiencia e concierto, lo por maak mee un concierto di un artista manera Romeo Santos di e caliber aki, den un setting hopi mas intimo, mas personalized. Paso, por ehempel, locual bo lo paga pa un ticket general na un stadion aki na Colombia ta algo hopi mas leu di un palco y, sin embargo, dia 9 di december proximo na Aruba, nan lo por experiencia hopi mas di cerca. Entonces, tabata un dato curioso, pero tabata great pa mira cu nan a ripara di biaha cu e setting ta diferente y no ta pasobra Aruba ta chikito kiermen cu tambe tin algo downscale, sino tambe ta un produccion di caliber y ta great pa no solamente bay cu vakantie Aruba, experiencia Aruba den su totalidad, pero por atende un concierto tambe, anto experiencia un artista asina di cerca y asina un experiencia VIP. Otro persona cu tambe nos a combersa cune ta e director di Aruba Tourism Authority, Departamento di Latinoamerica, Jordan Schepen Cruz. El a conta nos tambe con a bay cu evento di prensa y tambe nos a puntr'e, mirando cu aña ta cabando, con a bay pa turismo pa loke ta trata e region latinoamericano. Bon, anochi, danki pa boso presencia. Anochi nos como Aruba Tourism Authority a host team members nan cu ta bezig ta traha cu e concert di Romeo Santos. Romeo Santos, manera nos sa, bay tin un concert na Aruba dia 9 di december proximo y no solamente pa local nan y arubiano nan disfruta di esaki, pero tambe nos enfoke ta pa haya turista. Y den e caso aki nos ta buscando turista colombiano, den mercado colombiano, weitando e posibilidad pa colombiano nan viaha pa Aruba, teniendo en cuenta cu tin diferente conexion pa yega Aruba via Wingo, via Avianca. Entonces nos ta wak esaki un posibilidad bastante viable y nos ta kere tambe cu colombiano nan tin interes di combina un concierto y un di e mihor playa nan lama na mundo. Entonces esaki tambe ta un bon oportunidad. Nos ta contento cu esaki y no solamente na Colombia, nos tambe ta oportunidad pa otro pais, manera Peru, manera Chile, por yega Aruba pa disfruta di e concierto aki. Corectamente. Y ora nos papia di un cena, nos ta haci'e, ban bisa, express, pasobra nos ta purba di posiciona Aruba no solamente cu e mihor lamanan den Caribe y na mundo, pero tambe un diversificacion di gastronomia. Aruba tin hopi pa ofrece, mas cu lama, mas cu persona, tambe gastronomia y cultura. Entonces nos a invita periodista aki cu ta top di Colombia pa nan bin disfruta di un bon plato y tambe conversa cu nan na mesun momento, conta nan un tiki mas kico Aruba ta ofrece y claramente cu e concierto aki lo bay ta. Corectamente, esaki ta algo hopi comun pa Colombia, tin mas o menos 20 dia pa aña cu ta liber e dialuna y e colombianonan ta aprovecha di sali un diabierna anochi y bay Aruba, check in na hotel y sigui pa pasa un bon weekend y dialuna nan ta bin back. Esaki sigur tambe ta un bon oportunidad. Bon, ATA Latinoamérica nos ta trahando super bon, nos ta satisfecho cu e resultadonan aki. Nos no ta papiando solamente di Colombia, crecemento desde Brasil, crecemento desde Argentina, Chile, Peru y manera mayoria hende na Aruba lo sa caba cu e vuelo inaugural cu nos tambe a cuminsa dia 2 di december cu LATAM Airlines. Esaki tambe ta habri mas porta pa nos crece den otro mercado manera Peru. Cu tambe e vuelo di Peru tambe a logra conecta cu Argentina, cu Brasil. Entonces, realmente, di mi punto di vista, esaki ta e comienso di Latinoamérica. Na momento aki nos ta un 22% on top di 2019, cu ta un di e miho añanan pa nos como Latinoamérica. Entonces, nos ta satisfecho, pero 2024 tambe ta ainda mas fuerte. Asina nos ta presenta un recap di loke ta trata e evento di prensa cu a tuma luga aki na Colombia, pa cu Romeo Santos, cu ta dia 9 di december na Aruba. Pa 24ora.com, ami ta Mark Benson Dance, e prome den noticia.